et see on veel nagu probleem. Et kas me peame siis ressurssi juurde värbama või leidma maja sees seda vakantsi, aga noh, ei ole tihti ju töötajad, kes niisama jalga kõigutaksid istuvad, et näe, võta nüüd uus teema hakka lahkama. Ja tal ikkagi peaks olema see kuidagi see eelne valmis oleks, need teemad peaksid teda puudutama. Ja, absoluutselt. Mitte see, et sa saad nüüd karistuse endale. Ja, just. Ja see on olnud paraku see, et mida ma ise ka olen olnud. Frank and Jones, Sunny, Radio 2. Ja sel momentil oli sel asjal väike iva, et tal on praegugi loomulikult, aga iva oli selles, et nagu uuesti minna tagasi Euroopa struktuuridesse, mis seda maailma punase risti idee. Ja tal oli ka nüüd väike humanitaar toetuse funktsioon, nagu paljudel teistel. Alustan singel Hey Now! Ilmus aastal 2014, indie-popi ühel tippajal. Ja juba kõlab. Väga hästi remiksitud ning uuesti pandud versioon, mille autoriks Saksa DJ Ten Snake.